Ya. Walo hadisi, risipashia redja la shiteni pvapvo zo rifanyao zo tsi haki. Memeranye samba bila ya Azali ya ndjema kabisa kabisa. Kutini ya Azali ka esi ndjema. Ba uzile ntsambo de monsieur mera ko na kamera zongo amba ne siasa ya Azali ya ndjema, wemera asikura ha Azali. Be wami hangu de mapari, siasa ya Azali ka esi ndjema. Mana maesha ya maovu, ntsiju wami nahambia. Trongo za mbovu. Welewa, pvapvo Azali, welewa, na ika sinikia. Na buze mabimbiyo yangi na berlemewa, wasirlemewa, so wantru wapiti, ritsarsomesewana, ritsarangaliye malezi, ritsarifanye ndrongo zontsi pia. Pvapvo, na ikatsahe manda ya hezini. Na buze mabimbiyo mema, welewa, ashuwe afanye na ntrendro ndjema, be zini madzarlemewa, kapvatsi maesha mema duniani, pvanu mi nahambia. Namna ini, namna ini, uraisa indrao, ini namna mbovu kabisa. Maesha lava. Maesha lava. Maesha kula waka borena. Sona zo ziziro munu pvamtsayi rongo akarongo. Asendra ulawa. Naam, watsungidzi watukufu, murudungao harumwa embawa ya Comores Magazine, hawa ya amani na usalama, harumwa omudji wa Mirontsi, wantru wasendelea na zazao. Ibahati ritsongea marumpara bwana mera pvani, risimba umrongo, arupve ya makalima yahe. Monsieur le maire, hawa ishe washe harumwa omudji wa Mirontsi kwezi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hawa ishe wandjema. Hawa ishe wandjema, tsena ba ilitwa halili katsijua kalibe. Tuna urema. Na tumaini ngwa mane. Asenda rehema nta mwezi wa huu. Asubuhi risuhona na mahoti leo, hulekedza mtsamduho zazi, zajeje. Ah, d'habitude c'est comme ça. Pvale mera ka lazima kama sije nchi. Mera lazima kama kionzo, waelewa. Wako pvale de mera. Eke pvani bon. Silawa c'est vrai, kabla ukamane sena lazima ufanye maproje. Ufanye mwana visite ya ngombe, ya ngombe katiye. Nione na kakila ntrongo, ndegea. Inyangwashe wa asubuhi taupara pvani, mana habari rako zipara, ihawa kayaka ndjema, sizweri halo taupara pvani, zintrongo zaje ze Mirontsi. Hunu Mirontsi, alhamdulillah. Ntrongo za feti. Wantru wakojipanga, mba wasishuka pareli, zi rassemblement za halal, zilo masika sifikiri wa wakula zinu zifanyilwe leo, kazafanyishiha, ajabu ntsi ndo pveleshe wantru wao. Pvale, bon, wami natsokubali, keli kama wantru wakotowa ziya na, yani, warongowa pvale kadha de kadha, kadha de kadha. Keli kama waka hunu Komori, wakorongowa zile, wanazifanya. Etiyo kama naketsi harumwa midji wa Farantsa, wa, pvanu lo Japon wafanyao. Waveza litondo ngila na manwaso. Na ika kwelu, kwamba na waje, wao wakae sur place, wakakabiliane na mtrume. C'est tout. Eti ndo kama pvale wasima ule. Wanaserebele watu tu hunu, wao, na mwende, na mfanye kadha wewe. Za bintu kwa za bintu na pele. Na pvale ndo ndzima reka wasielewa. Pvani wasima Komori wontsi pia. Be, hukama nerisi hima wasima Komori, wasirisi fikira mali pvale risifuma, au wa January kiao. Ora rongozi na zilo so angalia, angalia rena wazunga rena, angalia rena. Yani, ina za ntupu de. Komba ini la mwe angalia risona mba wananya wa Ngazidja walo devant kabisa kabisa. Harumwa ini irongolwao ba daula ya haki. Na lisuala isuku ya leo yako lazimu ike amba mfaume yake Mndzuwani, djeli rakodunge constitution ya haleli. Falsafa ilo mwandoni ntsi. Falsafa ilo mwandoni ndo katamba wantru wanu wahima na zibalibali zinu. Na kweli mwambe devoir maiza male, wa khairi djaombelwa apvo. Mana usuhambia. Riviri, riviri na hovitsa na uchini, yolewa. Riviri sirikali na sirikali. Kuna sirikali ya kuvira ya kufanya zayo. Leo na ngwandzo makia mane. Be sirikali ya nyina ristwa roho nyengi. Yini? Si amina ola bda kwa roho zikito, mana sifikira ma, yafika dewe mdu wafa. Keli kama sirikali na kotwa roho. Kama wewe wongi wafu. Eta kula kama afanya kosa. Badali na kubaliana. Kafasi ntsi kasina sharia. Na ikama ni wao usena antehoni ya sharia. Ana pia. Bali lazima uniswa kama no bali umenye ntsi. Ukesi kunubu ilo pari na pasi ya wene. Wakati kama ni kwa sharia, kwa mfaume, kwa maraya, yali mzimu. Si haki. Apvo zo wantru warongoa mba wantru wasulawa. Wodo, na wamba wantru wasulawa. Be kashina fikira ma mtru nafanya ntsi taula wao. E bilan ye maha mitsanu, miraru ye constitution yavira na mili ye constitution ini. Bilan tsi ndo mfanye mfaume haivo ili yo mwa mkurubu funi kabisa na waye. Mfaume wami ndrongo tsuma meyondji matu. Lotsoka mane, yaani leo pvani wanadamu zibalibali zinikamana sana nazo. Wami sumu ya mfaume. One mfaume watu wontsi pia nasi Mngu namdumishe. Mana waidi abinga sahira zina zo Komoro. Yaani watu wane mbio, bien sûr, no arientsi mababa ya mamera, baba rame bani wasi. Ashinde rimsahidie. Nasi ndio ruzenda wasi leo. Sena ndia mari créer emploi. Leba ni lazima wa rais watu arisahidie, wakatoka maneri mwingilia. Warisahidie bana shinda sahidie. Par exemple, wami. Wami tsifanya sa formation des jeunes entrepreneurs. Yaani, déjà tunaweza mane fonction publique isatire, kama sibanu waenda, chômage ya nyingi, wana hosoma wazavani, wa wengi, kawasina kana kwenye tuka mana sifanya. Ngapvo tsi formation ya jeune entrepreneur. Kwamba ne washinde wadjidiburiye, wapare ya maesha yao, na intsi wazo ishinde ibarikishiye. Basi kwamba ne kakula mwana mzavani ashinde ande tabu entreprise yaye, asifanye hazi, pvapvo intsi yatru, pvapvo isibarikishiya, na maesha yao yasendelee. Baba mna tsomeza mane, mfaume asahidie harimwa izingongo zinu. Ikamani wasi. Duki yatru tsonga mina be, duki yatru silenza mana wasi tabana mane de waye. Silenza rubu epole. Harimwa zingongo za sama tsu de jonsi pia sidato zona. Bien sûr, parce que lazima kama simo sazo. Azi sahidie, zele. Nous sommes à l'époque de l'émergence. Émergence, wantru wengi wasitarajamu mbalini, djimbo zini namna za utrompe wa Komori, mana zaidi ya wana wa Komori 5000 watolwa harumwa zahazi zao, za vili tsena, wa barnamaji zangina zilo makasi ndzema, be ni terreur, ilo ma yezi ya nyini wayi installer harumwa masiwa, itsongesa ma wantru wana uhara kabisa. Wawo na osi nambe ya me bilan ya Azali ya ndjema, kawasi kinyume wao. Si amna wa kinyume, yaani hukamba wa terreur kabisa Ndzuwani mwanya. Narikubaliana mba, wao masharakotse wani, ndo watiao zi terreur, yaani wasali be uzimbovu, zifanyishidje hunu Komori, ile pare nyesi za mabali rais kasa ya Komori. Ouais. C'est tout à fait le problème. Izo loma sisifanya, wantru wasizona. Wantru wao kaskiri wa, izo wantru katsu za apprécier. Izo wantru katsu za apprécier. Yaani zingema kama ne, asisifanya na ndo wasizona. Zo tata katsu za apprécier. Yaani wantru sa toujours wamkabili na izimbovu, wamkabili na isha na mane bali wewe wape uka sifanya kadha, kasifanya kadha. Monsieur le maire, wa suala malo kala huregea harumwa zi réseaux sociaux. Naam. Na uvolo modo mdzade wa umuji wa Mirontsi. Naam. Wa mwana ya jeshi akarengwa mdjini pvanu, avingwa Sangani, aregea maiti, adzihwa namna ilio makaka ndjema. Shitrendwa shinu shishi. Ah, mon cher journaliste, suala lo zo zisa ulo. Voilà, franchement, ça, zilo parce que ça m'a choqué, wakati hadisi, parce que c'est l'état qui part impliqué là-dedans, wakati kama tena kuna kuji. Introngo takwiji, na wantru wahutia, mba harumwa ihufa ba paleni. Introngo ni wamna to autorisation ma ndadziwa. Ewa, maodo ato autorisation, ma pala ndadziwa inamna ile. Voilà. Abo mna to autorisation ma ndadziwa. Jawabu laho litowa ombele mwa wantru wa uswanilia. Harumwa wantru wa zati shemeleza hunu mdjini, tsenye siza mane, utilisation ya hunu mdru mlio wa mava leo, mtitsoka mana afiliwa. Na aje azidze la mairie, afanye yi autorisation, ya uka mava na style, mava na yi, anda irumia. Indi mana ntsini de hu éviter yi utilisation clandestine, mabe ya faciliter. Udziro we shitrendwa shini, wawe kwa fikira mba ondo waswaniliwa, wakafikira mba ondo washitaki. Mana wantru waswaniliwa uswajua. En fait, bon. Yaani, ntrongo iliyo mataka ka wejua, wajua swaniliwa, ba odo watowa iruhusa, ba pala dziwa shishinyama inamna ile. Eke, ntrongo ini. Yaani, jusqu'alors, yaani, ini heya tu, yaani, samaru muju umonte wa betsa shina jua wa monte umonte, amane deli au deli. Yaani, umuju heya uhiya, mane bale, c'est vrai, kweli ntrongo ini sijua, yaani, franchement, ntrongo ya kapo mane, wa mndru na kafa jao. Wa mndru na kafa mane na fema ni koma sina tunji ya na leti na banga tuli. Wala tsejua. Mmenye sena tsena mba mndru unu, untu mwandzani, mais c'était frère pour moi. Il venait souvent à la mairie, à Kokes Wadima, là, il y a 10 ans. Donc, udziro no mpara ba pale na ifamiyi yahe, unu hungia harumwa idamu. Mais franchement, franchement parler, ta, wamna tumenda ba mane mahadisi, kamwe riazi yo be. Ezitrendwa zilo zidjirishwa wana watiti, monsieur le maire. Mufti arongoa mantru ende harumwa peine de mort. Wawe, wa harumwa lifikira la mufti lo. Ya, harumwa peine de mort, parce que, bon, msha trop, c'est trop. Yaani, quand même, hwenda wana tsati. Yaani, wati. Ma mili, mitsano, mtafanyilwa shitrendwa, atolwa na iroho. Atolwa na iroho. Pvale, warabu warongoa, yakawa se shibu nga malombe, be usilamu. Man katala kutila, welewa. Bali lazima watu wahe parwana directement, parce que ce sont des criminels. Ye ma criminels. Eh ben oui. Mwana wa maha mitsano, sita, saba. C'est quoi ça? Wo adui kusuzwa maesha mwa mtsana, mwa mtsana koza mtsuji. Uno na mzulu mtupulwa. Ha mwiso hazi wakati lio madaraka ravolwayo, hairi ntsindo bushuriyo wa Komori, baanda ilio mal suala le bilan, wantru warudunga wapvani, wasanyesa amba Azali, kasina ndrongo tsoko yontsi ifanya harumwa ye maha mitsano, miraru ya constitution ya mwando, mili ya constitution ya vilini pvani, wasanyesa tsena mal suala kwalidjibu namna wakotsaha wao, wao ha mwiso usanyesa ntsi nkwezi. Kani ndo kamba, wami tsani sidama, Azali unu mwanadamu marne basi. Na pvani sirikali, kweli, sirikali kena opposition yo tuyo, sirikali yo pvendzelea toujours ka wanyo bavuniwa. Be hatru hunu Komori za kweli, karisina opposition. Izo ntambo. E GG, constructive au destructive i opposition ya hunu? Yaani, yaani karina opposition leo, ini opposition ya destructive, et non pas constructive. Yaani, mécontentement, toi, mane, bale, bon, ike lazimu, labda, mabale, de wali, ya, ou de wasi, au de kaka. Bela, ya ika kweli. Après élection, wasuona pia mwe ntsi sasa dia. Wakati kama zivote zile zipviri, opposition leo pia yo zunguha, umfaudu wa kentsi madzima. Vote de zivi, mana wo opposition asanyesa maele ule mwana haramu, da dzwala siku ile. Mwana haramu basi wa mana ntsi, wa djabila mama position wa parti. Monsieur le maire. Wa alaikum salam. Wa opposition, warongoa mana ivote liza bila mwana haramu. Wa wakandi mana kono tsenti. Wa wazenzi wa zao. Mana na rongoa le sikweli. Na kali opposition sino ngamba zile vote za haramu. Pourquoi participer aux élections ? Pourquoi ? Na haramu yeno mana ntsi, wakono ntsi. Wo wanafiki. Wo wanafiki. Donc, ema na mwiso, baini tsi constructive, baini destructive. Yaani, opposition ya Komori, c'est une opposition destructive. Destructive. Mana kili ka constructive. Ika lazimu wabada waka participer harumwa ze élections zile. Ke bidolo, watsengele, wa jampare urais, wakentsi wa ntsi. Eti lo kentsi wa mvutsa tsi la mafumo. Ça, c'est pas vrai. C'est pas vrai. E mafumo yene ya movutsa i maendeleo mbeli ya ntsi ya jeje. Baba ya regia nyuma, yo frein, na kale wasulonga ba Azali, harumwa i maha miraru, harumwa i kadha kafanya ndrongo. Mtru afreine deni. Ndo wao ndo mvutsi ya mawe. Oliya kama wahimi wamsaidiye na kakono na fikira za hundra. Oliya kama no wahimi wamsaidiye. Wahimi wasumura mbili ya likosa. Donc, wasianti ndo vao wananya wa janibu kinyume na yezini wanyesao ma référendum ya haram, assises za haram, mudjibalia, mfanya na vote mkamuhabili magwandzima, msukuma, mumwinstalle Azali, hazi bunduki, leo pvani, lazima nalawe apve Wandzuwani, le renir la gwao, kasena mfaume wa intsi, asendele ya haramu. Wasianti ndo vao wa Komori kwezi, ile madwar dungao. Esambe wa Komori ma, bozo zini naziro ngwa bane, opposition, tukeli kama opposition, korambia kweli. Ratsoelewa. Be opposition tume kama ne opposition tambo. Wananyangu Makomori na kesi tranquille. Rongo mamtama mungu kalatsiha. Rontsi na rihime le rimva hari Azali. Azali aka, na rudisha Azali aka tranquille. Arana waye. Mana rehekana waye bavuni hahe. Rontsi pia. Ndotsojua amba Azali unu asiba, Azali unu asifanya, Azali unu asimenya, au be, na karta, sarken suhule nere ya vutsa mawe, zo ntambo. Wasi de ridjimenyao. Et puis nenye sedzamba, opposition tunironga mane assises. Kantrongo pia wazidungu. Zitrongo zo pia zidungu. Azali kaziliya parti itsoko tsoko yontsi amba isi participer harumwa assises. Azili pia. Kula ona mane kasenda, kaenda. Waenda, waona matsa wasuzonda de ntsi. Eke ona ikao waenda, leo opposition sona mafikira zalawa zombi, babo opposition wandru warivingila mana. Mengoni mwa wandru wakofanya za sizini walo ma opposants lera zinu. Ridja na Nanya, eswa pva warakanta. Ah, Ridja ule le théâtre ndafanyao. Ridja. Ule kakusiamina mana tana fikira za ntsi ni za hundra. Sisiamini. Ile cinéma. Ile mtu azungu hola mtu azungu hola kule. Ntrambo. Ridja zile ntrambo. Kasina tana trongo ile zo ntrambo. Yaani ile comédie ya eto afanyao. Comédie, ile comédie passer le temps quoi. Babo haho dju ibila ya Azali ya positif. Hangu dju ibila ya Azali ya positif. Na wasi, na wamini tuma ilo mane, si nous restons tranquilles, Azali, trongo za hatru zile za barabara, taika maneno tsikia nene. Et si nous cédons aux idées de l'opposition ? Par exemple, si nous cédons, si nous laissons, par exemple, si les idées de vani trongo ya opposition, si davani. Ngeli kamba opposition ya kweli. Parce que tukambe Komori msha. Bado kamba ne opposition ya ntrambo. Bale ma opposition, opposition kwa basa na bala manene waye. Kelo kono watu wa hipia itakuwa hamane opposition na ingia. Ama nodu wa para opposition. Ratsozo buza sina tuta maskini hairi Azali kwa kaya. Ratsozo buza rizu tsamba maskini. Hairi bakola kabale, bako Azali na kabale. Na kana ntsina. Batsu amba, wanu wandru wandru na tonge oto kisha fanya. Harumwa ntsi. Be kapvatsina fikira yaho kamba djale ntsi, au waregeze sharia. Bana journaliste niswambia. Wasi ndo rôle la fikira yi. Itsu amba namu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wasi ndo rôle opposition. El suala raldzisa wasiya wa pvo ntsini wa sontoni. Oh, wa opposition. Yaani, wanu wanasema ne, wao, bon. Sisi ndo wambuza, tsimbuza. Be, naka wasika opposition. Naka opposition ya kweli, ya fikira ya huzo unda ntsi. Neni ya ntrambo ya uko mwe ntsi. Opposition. Samba be ni opposition ya ntrambo. Ino opposition katsa tete, kama ni bade, wao ni watawala wa wasulu ntsi. Mana zao za kushuka sina mbovu na zina zifanya wale. Ambe ndio. Rivitsi sirikali na sirikali na sirikali nani? Wani nswaba mabio zaze nao. Watsadja kapari na sirikali, wazafanye zimbovu zazidi za Azali. Naam, marahaba mengi, Monsieur le Maire. Risuvoshela marahaba haivo lio pvaru hupara ndziani. Rakutsara nyese hawana mna ilio miro tsibe bora hupara ukubali ujibu masuala yatru. Marahaba mengi, wapvo wavulishiziwa stahamilifu watukufu wa Comores Magazine. Ritsonana harumwa barnamaji yangina. Msone hawana mna endeleao kapvatsi taabu itsoko yontsi. Magari yasienda na huregea, wafanya hazi za mihono. Tsa msona apvo wabua za atelier zao ya maduka. Bara zintrongo zisendelea mumkia mwananyamera na mnanyesa. Amba i bilan ya Rais Azali ya ndjema kabisa, nena ya opposition. Ini opposition destructive, ini opposition ilio amba kawasina fikira za hwendesa ntsi, ilio watsa Komori, sheshido amba mheshimiwa. Iyahe fikira rimweleshani vavo warongoa mumkia vavo ritsomlagani vani rimwambieni na tsena mba hawa ya amani na usalama imwendeleeni. Be mumkia na tsena harumwa zinu tswanyesa amba ihufa ya bapale weka kaijua be aswaniliwa. Awe bweni Viviani, de mkabala ule kamwe mera akahima na ligari, ukia zo anyesa, wawe usona jiji, maesha ya wa maesha Mkomori ya maovu, ya Komori ya maovu. Maesha ya Komori mana yalo maovu, wasi wantru watiti. Welewa, leo kapvatsi ndrongo yendra harumwa Ndzuwani, ya hande commerçant ya ngamia. Welewa hadisi, risipashia redja la shiteni vavo zo rifanyao zo tsi haki. Memera anyesa mba bilan ya Azali ya ndjema kabisa kabisa. Ntsi ya Azali kayisi ndjema. Ba zile ntrambo de monsieur Mera na ko kamera zirongoa. Zongo amba ne siasa ya Azali ya ndjema, wemera asikura ha Azali. Be wami hangu de mapari, siasa ya Azali kayisi ndjema. Mana maesha ya maovu, ntsiju wami nahambia. Trongo za mbovu. Welewa, vavo Azali, welewa, na ikasinikia. Na buze mabimbiyo yangina be rilemewa, wasi rilemewa, swantru watiti, ritsasomese wana, ritsarangaliye malezi, ritsarifanye ndrongo zontsi pia. Vavo, na ikatsa he manda ya hezini. Na buze mabimbiyo mema, welewa, ashuwe afanye na ntrendro ndjema, be zini madza rilemewa, kapvatsi maesha mema duniani, vano mi nahambia. Namna ini, namna ini, uraisa endrao, ini namna mbovu kabisa. Azali, Maesha na pvapvo. Ngamitsona wana wao. Maesha na pvapvo. Wami nadja nangamia bapvuni. Maesha kula wa pvapvo rena. Sona zo ziziro munu mba mtsairo wakarongoa. Asendra ntaulawa. He, mwambie mwanyaho. Maesha ya madziro. Maesha ya maesha ya madziro. Welo ya hadisi. Wasiri utsawo. Icommerce ya ngamia. Pvapvo kila mndru arongoa amba ne ntsi ya ntsusuri. Uwo ana poste ndribwavu ya hazi de aiparao. Bera tsomia. Président ya maesha yakamba ya mema. Ila douane nshuku, asita de la douane raipashia. Ripare usalama na amani. Welewa, mba hayi ya mwana shutu pareni, anunulwa, welewa mwenye hayi. Beka kwatsi maesha mema pvanu rasa. Naam, marahaba mengi bweni Viviane, watsungizi watukufu wa Comores Magazine. Mukia mdzadze miongoni mwa wadzadze wa Mirontsi mtru ilio mba waifanya hazi za biashara, anyesa inamna ilio mali ya maesha yalio wao wantru ilio mali wapashe waenda na uregea, shadidi ya tsena. Ama wantru ilio mali wakurao, mabavuni, mwali kotsi la yezi, wao katsona zimbovu zilo mali zipara wao watiti, be, watso wanyesa de, watso dailia wabalilie de lisutu lao lisivundzihe pvapvo, wavulishizi watukufu wastahamilifu, ritso endana humwambiani, marahaba pvapvo de harumwa umuji wa Mirontsi, hawa ya amani de pepe yao na usalama zile razini, msona lijua namna ilio mali laheya, hau rahatifu. Pvapvo wananya walio ma mna yezi harumwa umuji unu, mkia zo bweni arongoa, mkia mahodza yahe ayaledza wala kalihidza mtru ba anyesa zibarnamaji. Pvapvo usiya pvaka mwana shisa, wahukamba pvale, pvolo mapva mtru alo kinyume na yezi, mana yezi, na ika mtru asidai ma kazi si ndjema, pvapvo yo kapvatsi taabu. Falakini adabu yo muhimu kabisa, morde namna, bweni Viviane anyesa pvapvo, amba kapvatsi shinda wahedza zimfumu, harumwa zaza wasifanyao, mana ila douane ya mwana kondzo mwi kabisa, amba tawahika harumwa libanga na sijua horendeni aheya ahupashia. Apvo wastaha, zintrongo zipvungudzie, apvo wastahamilifu, watukufu de humakinishani tu, ma kapvatsi taabu itsoko yontsi, hulawana na mva baeshe wantru wahimi na utaratibu, yani vuka lenteur, yasihi, vuka mwana lenteur tsule, wantru wakamidzi ya makio ba kuvulishia, be, wantru kakia ntrongo pvapvo ivi regea à la normale, maduka wantru mbali na mbali, kila mtru abua liduka lahe, pvo ritsozia pvani nera nyese wantru ilio mali warudungao, ihawa ya amani na usalama ilio harumwa intsi, harumwa mva wa Milenge na wanadamu waendeleao na zazi zao, wao, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, mono i liberté d'expression, bweni ajitamka anyesa zo zilo amba de azi enshio, na zo zilo amba de zamera zanyesa, harumwa video ya pvira pvani, kaza kubaliwa na bweni unu, mana, ihawa kesi nyangu hahiju, hususwan wo wantru watiti, wajitapiliao, pvo waparisuku wale. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bizi watukufu wa Comores Magazine. Morde namna mjuao, suku ya leo, leo mfumo tsano, le 26 mai. Suku ikao wengine mwa Komori wakwenda na hambilo ama watsuka balbala harumwa imiji mbali na mbali au harumwa ya mabavu, wakwambilwa amba labda watsuka wandru ikao amba watsungia hahujo manifester, hautsaha wajue inamna ikao, hautsaha rumanyeseni inamna ikao ndo muji wa Sima washelewa leo, umuji ikao randrisa rangu upvahano ikao wana watiti wasoma, yani harumwa collège ya Sima na école primaire, pvapvo ritsegelea haujo mwanyesani amba umuji wa Sima wo uhimi kabisa kabisa. Ha namna ikao, namna ndjema, mana wantru taka wajua amba pvwaka ndrongoo yako djabuza isuku ya leo. Pvapvo, morde namna mwonao wantru wahimi kama kana, wantru ikao wasenda mbio, hahu ndana ya maadili yao. Donc, neka leo, neka leo risilaguwa ma pvwa balbal, be introngo zo kazisi fana ne ntrongo iyo. Mana umuji uwo uhimi urde namna ikao de uhimao kula suku, na inamna ikao de wafanyao zihazi zao kwezi. Donc, mori de namna muridungao, waishilizi wangalizi wa Comores Magazine duniani pia, umuji wa Sima uwo uhimi fete. Naam. Pvanu kamwe rilio, mori namna monao pvanu ra harumwa i collège ya Sima, nde surveillant général wa umuji, wa i collège ya umuji wa Sima, bwana Yusuf. Ratsupvendza, mana wengine mwa Wakomori wakolinda ma waone balbala ya harumwa isuku ya leo yakoshemelezewa mangavu, ama wantru wengi watso manifeste wa harumwa Ndzuwani. Tsawe leo, nsikira mba wa mlungu wa mbeli mwe hazi yaho kawaida. Pvapvo, ratsupvendza uraledza mba isuku yini irengwa namna djedje hunu Sima. Ntsi nidi yabadiliha. Effectivement, wasi pvanu yatru instance yatru likole. Ntrongo zise vole fete mana, basi madhwamana ridja na bonheur hazini, wanazioni watru wadja, ya mafundi wadja, donc, pour ça, tout si marche, kawasi na problème. Mais ça, mabaka ntrongo ya kana problème. Donc, c'est bon. Basi, ntrongo tsi ndo watsupvendza wambie wantru ikao ndo wako habili hudjo manifeste, hudja wadje wafanye ntrongo rideni, mbele za hali ini ntrongo djedje, wo uko ifikiri djedje, uisinya djedje. Donc, wantru wakabila amba yani wadjo manifeste amba sisi le 26 mai, tsi ntrini ntrini, donc, tsi ntrongo ndjema, wela amba président kastaha ntrongo, ilo amba wo de muhuka mwa leo bari bwensi, donc lazima ridunge zintrini zahe astaha, wo katika mara ya tia balbala, na zile, na zile, et cetera, et cetera. Donc, na usalama de rutsa, ukentsi djo pvande munu ya turabizi. Rupvenzane, rangale na kuna ntrongo ilo rirégler. Wantru kasisana bari pvwa ntrongo nyengi ile, ile, ile. Mimuri pare na maesha yatru yake fete. Mwezi we para wantru walipvwa mwa mpesa wantru wadjo enshi fete. Marahaba, mori namna ramdunga usurveillant général wa collège, asirambiya amba wantru wa hazi, kama kana, hususwan leo, wadja na bonheur swafi, haudjo rege harumwa zihazi zao, kajua ntrongo ya buza, kajua ntrongo yakahabiliwa, mana leo hazi yandisa fete kwezi. Na wapvo ripvoshela marahaba, hukaya ho warenga fuvu harumwa Comores Magazine, washinda waritekeleze namna waenshi, uyenshi wo, i journée ya leo. Wangalizi watukufu wa Comores Magazine, hunu mdjini Sima, risenda na humwalesheani. Mwambelo kwa pvala nipare pvanu sasa. Ini ntrongo ikao ama ya maadili wenyewe zihazi, wahimi, uride namna ikao wantru wasuona kapvabuza ta ntrongo, wantru wakohabili amba pvwa le 26 mai, itsofanyiwa manifestation, nsikira amba umuji wa Sima, mori de mabavu pia ya Komori, yo yahimi na zihazi zao, kapvasi mndru ahafiliha. Donc, wasi tsopara sani karisijua amba yo le 26 mai ya ntrongo ntrini, au ikaya ntrongo ntrini, tsopara pvasa ndraha karashinda raelewa. Mdjomba, ratsopvendza uripvana makauli, anansona tawe, wa harumwa zihazi zaho, kama kana, na wasili wama Wakomori wengi wakwambilwa amba pvwa le 26 mai, itsodjao dje i wantru wa manifeste washuke mavareni, na mi nsona uri wa harumwa zihazi zaho kama kana, rambeli mwa izi Comores Magazine, ikao amba wasenda na hutsaha wajue amba i journée ini usiyenshi djedje kwezi. Non, yani, le 26 mai, yo problème politique. Awu tselewa problème politique. Wasi wantru wa siasa, certes, de wakati unu rapvo harumwa ntrongo zangina, rapvo harumwa i question ya zihazi. Ya zihazi, voilà. Le 26 mai, tsisamini mba yo ya kwa engendré mntru alo na duka, au mlozi, au djau. Yo 26 mai, yo politique, pvo neka politique, nendre haute cour constitutionnelle, hein? Neka politique, bo wandru tsushika yeni mavareni dans les places publiques, wa défiler. Be wasi hunu. Ramwezi hazi zatru yani quotidienne, be ke ba wasi wajau. Ne sasa yo wasi ipvendza, wasi ifanya. Be wamtsaka elewa ba le 26 mai, ça engendre dukalbala, au mlozi, asendra, andra, alowa, le 26 mai, yo problème politique. Bo wandru wosaisisse Cour suprême, wandru wosaisisse jau à la rigueur, donc, wandru, voilà. Mais, wasi hunu, en tant que investisseur, iradi investisseur, mais commerce, notamment dans le secteur alimentaire. On est là, on est en train de faire nos boulots. Maintenant, rasa, karisi harumwa wakati wa siasa, moi personnellement, mtru wa siasa, ntsogitamka, harumwa isiku zijao, mais maintenant, ça, basi wantru ikao ndo wako habili, mana irongoleshedze hamba sima, wahimi taharaki, asubuhi pvanu, zahanyesa amba wasima, watukiwa, hukamba Ndzuwani kayapare yezi, leo, le 26 mai. Donc, wako manifester, hawenyesa utukufu wao. Indrongo yo uyenshi sima, hau kwayenshi. Tatsaho djo djipara ma. Wamsijo, wamtsini hangu, tsidja pvanu, donc, tsa, anitsa kala mdjini, hoho, wamurongoa amba wa manifester, kwa manifester, wamtsipvendze na matrambo, wamtsini hangu, sha tsibuwa de magazi yangu ini pvanu nisifanye izi harumwa shuma, izi raya, izi raya. Ah, marahaba, wakati. Wa manifester, ka manifester, lazima ni mtru akashinda ala wata pare place publique, vers la mairie. Na tsorongoa amba manifester, ka manifester. Mais moi, je suis dans mon boulot, voilà. Marahaba, na mapvo pvoshila marahaba, bwana Zaki Talab. Risumona harumwa zihazi zahe, en tant que arambia mawe pvendza politique, be pvanu ratsa mpara waye entrepreneur, ahazini hahe, asirengeledza maandili yahe. Na waye kajua ma itrongo ini lazima ni ya ingie ta ishinde ya affecte zihazi ikao ndo wazifanyao. Marahaba katika udu arvao. Waangalizi, wasela na utsengelea, rilawa mikabala ikao zihazi zifanyishihao mdjini Sima, rangu urenga école primaire ta collège, pvanu risivira mkabala we hifadhwi ya umuji wa Sima, pvanu rongoa gendarmerie. Ni namna mwonao pvanu ra karibu ne gendarmerie ya Sima, kapvwasi trongo itsoko yontsi na hikasi de zihazi za shikawaida de zifanyishihao. Hanyesa amba i hifadhwi uyo raha, urenge disponibilité zao no muji wajau, urenge ziazma zao za hanyesa amba kapvwasi taabu itsoko yontsi. Oku wananyatru, wale namna mjuao. Kapvwasi trongo raha ya buza, ya hutia balbala, ya umenya wantru ikao ndo wakolagua trongo ridezini. Zo nisikira amba topara pvasa pvanu, raha kapvwatokea trongo yenda ukinyume na trongo ridezini. Apvo risenda na hudunga pvamoja na makadre wa umujini Sima, waraledze pvavi inamna ikao de itrongo ini i wantru wayenshio Sima. Donc, bwana waziri, salamu alaikum. Alaikum salam. Rambeli mwa Comores Magazine. Naam. Namna djadja de uyenshio isuku ikao de yakohadiliwa ya leo, ya le 26 mai, yakohadiliwa hujo wenyesa utukifu wa wantru ikao ndo waelewao amba yezi ya Azali Assoumani, iyo yende na ukaza kifu ileo. Donc, wakarongoa amba wakahadili hushuka pareni. Bal, rambilwa amba Sima hunu, Pvo wantru ikao wanyesa utukufu uwo déjà, natsopvendza uranyesa inamna waenshi i journée ina uyenshi mbeli mwa zimikro za Comores Magazine. Ni adali siwoshi na marahaba bwana journaliste. Na urenga ushabaha unu, nuhambe mba wa mlengoni pvwa wantru wasaidiyao yezi ya bwana rais Azali Assoumani. Ikao mba harimwa libavu linu wa mlengoni pvwa wantru ikao mba wasurveiller, kaikamba i politique générale yahe mhuu wa idaula. Libavu linu waione, mauri hali wayonao. Mana nsamini hukamba pvasa nakovulisha interview ya ancien gouverneur wahe lisiwa la Ngazidja Mwenye Baraka. Anyesa wamba à minuit le 26 mai, Azali kasi légitime. Nami nsielewa hukamba wafanyiwa assises pvanu, wafanyiwa référendum, wafanyiwa vote ikamba wo waka. Nsamini namrevoye liste, i bulletin yahe zivote zo, mtsoma izi wantru waka pvapvo, leo Azali ya washindi, kawashukuru, wahimi wasurongoa mba répara leo le 26 mai à minuit kasi légitime. Ba djelika wao ndo wakapara pvo zuzi. Ratsodjo rongoa djo mba à partir ya leo pvao i mandat, mana ni mandat yangina, ni constitution nyumeni. Nsamini ukamba wesi waikubali, nde mana wakanda makandida. Pvapvo leo mndru kasuna mba izi zilo za marobe. Ndo nyo wano zipvihao. Le 26 mai, leo tsi masubuhi pvanu nsamini mba leo nde suku wanadamu wamini hufanya hazi. Wandzuwani hunu, c'est le calme qui règne. Kapvatsi mndru alo na shuhuli na mndru. Na wamlishe le président Azali na isirikali yahe. Wafanye zo zandisa Ndzuwani. Na rangalie lipare lifanywao Moya, udja Sima. Yo élément ndribwavu, ikomba harimwa libavu la tuno si shukuriya. Zo shukura ndribwavu. Pvapvo nsamini ukamba wantru wafikiri waono inzozi. Na waziye Farantsa ho, na waziye wamlishe Azali wajushindana nayo de 2024 katsoshinda. Mana waye, wandzuwani warongoa mba na alishwa tranquille. Azali awafanyiye, mana homo na trongo rezi. Usurongoa ba, namna wana gola, mauri wao ndo wa valide huka Azali a continuer mandat. Aso ndo, wo ndo wa valide be mana waka wadja makandida. Waka makandida. Namrege bulletin ya zivote zafanyiwa 2019. Wangana mandroka apvo, wantru wapvo, womoni pvapvo. Na pvani, ya siramdile na ontrambo, place kesi Farantsa. Aroma, pvani, namshuke pareni, mumbalili Azali, he wanyawe. Kamumsungu Azali Beit Salama, be hunu askari sina shuhuli, kamumsungu Beit Salama o. Ono mtso Azali na ramsungu Beit Salama. Marahaba, bwana waziri. Be onso Ndzuwani, risanga lezo rifanya zo risike mino mili. Mramtso Azali na msungu Beit Salama. Nyasi ya dini, nyasi ya dini wapvendza itowa mbeli za wantru ikao, wakoyelewa, amba ntrongo ini lazima no yunge mhono. Nsuwambia mba wantru wengi Ndzuwani pvanu ta kasina ta izi fikira ya introngo yo. O wa harimwa fikira za développement. Leo, lijera la Jimlime, udja Wani. Wavungudzo wendro mwengi ule. Wana pare leo washinda wawaswili Wani ha dakika shashi. Oka tsokia mndru. Leo wantru walo lijera lini, wana umwenge wa juwa, wana umwenge wa maji, wana lipare wafanywao. Risimia muna lipare la horenga sima walendre. Oka sina haja ne ntrongo ndezo. Mana wasona ntrongo zifanywao. Leo, ike lazima sishukuriye. Le 25, ndrasiliwa. Le 25, un fonctionnaire asipara msizai, asijua djiprogramme. Est-ce que samina watu ya zangina mana wapvira kaka, shina rafanye ntrongo yo. Pvapvo nsamini ukamba, almuradi, narangalie de wenyi kamwe rizonao, risinde ndrongo itsojao. Mkomori mnangalie de ilio kamwe. Mndru haikendze hailala makini, mndru amwenda dze pare na makini, kapvatsi ndrongo yi. Baada ntrongo ba bunduki, kosi karisona ta bunduki, kosi na bunduki. Wandzuwani wayelewa. O wayelewa, kasi watsena mabareni. Ile waifanya harimwa kutuzi, kasa mna matupara tsena mwana wa shikomori, au Mndzuwani, ashuke harimwa para basi, asi daili ya leo pvani pvo wantru warongoa wamba Indzuwani iyo kaisi rule pvo djana, ama ika nkonyo ndzima, pvwa division iliyo ndribwavu, ya baina ya janibu ama kasijua za kentsi za hadisi, ili yatsokesa leo, Indzuwani, mkinishiha kaisi manifeste. Ndrongo iyo usiona jeje. Wantru wengi wadja pvani ma journaliste wakotsa wajue zijanibu zo ka paro zona. Wantru wengi, ma journaliste wala Moroni wadja pvani. Amba watsajua wantru walo harimwa ijanibu ya opposition, ka paro djitamka. Usipara mndru adze malavu no arge telefoni ya apare connexion, angia za yawo no maslaha. Tawama na kezo tuyana ngeza nguno no maslaha. Bera haka wadji dégager wantru mba wa opposition, harimwa lisuala la Ndzuwani. Mana mtsaparo wakia. Ngi wantru nono oka Ngazidja ho, président wa CNT, président wa CENI, président za, proposons za vavo. Samo sima, ihu Ndzuwani za hata parole. Wantru dungamana unu, wo wantru rulo pvanu pvadzima, rulo uli. Wakubali amba shisiwa shini au Ikomori ini, mndru akushinda ibasawe, ndo mhuu wahe daula. Mana nyesa kamwe alama nyingi. Wavili wafalme wengi sirega mara avili. Wasi ma fonctionnaires lazimu rimidie ndrongo. Pvani sirikali nderi yao. Ma fonctionnaires sirikali nderi yao. Mana rilivi le 6. À la place aujourd'hui, riliva le 25, ika mbadi ya pvo djana. Pvo djana ika lazimu riliva, riliva nyangu le 26. Mana kotsaha idi. Kula mndru ake satisfait dagoni hahe. Apare na masurufu ya dagoni hahe. Vavo wami, personnellement, nsamini hukamba, tsende hukamba vale ndrongo djau. Ndo mhuu wahe daula asifanya zo za lazimu, na hazi nginga zilo Komoro, asi karisina gashi, karisina ntrini, shusha tushuvuna unu karafu, na mwa ntaka ya dzwala. Samusuni, nasi shino endelea, la douane, na zi sociétés d'État. Mwezi una, na abarikishe, hydrocarbures, Onicor, na zangina, na zangina, washino djibu ya mahutadjio ya sirikali. Waipara ze chanson, wasina wala holiva. Inde mana itsongesao, insi ibasawao. Ndo ganga l'hôpital tsi leli ifanywao à la Grande Comore. Ile tsi ya shi Ngazidja, ile ki Comore. Mana tsorongoa harimwa masiwani. Wangazidja, wo hishi Farantsa, be wa Komoro, hishi harimwa masiwani. Harimwa masiwa pia. Vavo ile l'hôpital ya Komoro. Mwezi Mungu adjaanlie, d'ici le 23, d'ici le 2023, ikamba ya opérationnel, wanadamu washinda, wasila utsena hwenda harimwa zi ntsi mbali na mbali waremenya mapesa, be rishinde risoigne mawadi yatru harimwa ntsi yatru, ka Mwezi Mungu apvendze. Marahaba, bwana Rastami, ridjuwa wa l'ex-ministre des Transports et de la Communication, wa daula zavira, mrumishi wa dago la Onicor, hunu Ndzuwani, ande. Sirika fursa nimwambe djomba, pour la première fois, na weyo nsiru ngwa hajikali, riviri yezi bana yezi. Wami, je suis le conseil technique du directeur général wahe Onicor. Nde shirika la Nsohole. Leo nitsoambia mba Nsohole ini ya kujue baluwa pvahanu. Ukomersala rongo ha Nsohole juzi. Leo bana Mliwadi Abdu. Harimwa ye masiwa yani. Nsirongo de hunu Ndzuwani yeshiwa. Nsohole itsabadza harimwa mabavu pia. Nyuma kele ya Sini. Bientôt atsoka na point de vente ya Nsohole. Nyuma kele ya Ju, ina déjà point de livraison ya Nsohole. Ama nyuma kele osunu Nsohole ya ubaba. Harimwa ye prix do yo, na wahidja mtsambu. Ntsuambia mba Domoni, vwa point de livraison. Koni, vwa point de livraison. Jimlime, vwa point de livraison. Tsembehu, vwa point de livraison. Wani, vwa point de livraison. Bandrani, vwa point de livraison. Sima, vwa point de livraison. Na Mpomoni. Nsohole itsabadziwa pia harimwa ya mabavu. Vavo, quel que soit ndrongo, bel bavu, lina déjà shahula na wankomori, shahula shila Nsohole. Vavo mi sumshukuria. Handani urais wahe daula. Ikao mba mwamini mwana directeur général, mwana Mirwadi, leo, hamwali, ntsuambia ndrongo do yoyo, Ngazidja ndrongo do yoyo, na mwanadamu ahima, shahula, ne shahula shatru shila Nsohole. Leo kawa hima asubuhi, usiona matili ya karibu nawe, tairoho itsoka na toma. Vuzi mpesa, uzunguhe wende wenunuwe. Na vavo, et c'est la première fois, harimwa Komori, wapara mwana, ashinda, afikiri uwatiti. Leo mndru ula wa nyuma kele ya ntsi tauje, mtsambu jorenge Nsohole. Uregena nyuma kele. Na uipara sur place. Nsamini ukamba mndru wo lazima hilimidie manga mu sirikali. Le imana ni fereshia, una ufereshia. Ma technicien, rika omade ramu zingidza mwana Mirwadi, ramba zifikira zini, nashinda sitiya ndziani, nasi samina mbartso waswili, ka Mwezi Mungu apvendze. Marahaba, bwana waziri, sena na uyenshi, i journée ya le 26. Wantru umuji wo mdzima, rishinde rione namna ikao ndo wahima. Marahaba. Na wavo ruvoshela marahaba, i réaction ikao ndo harumwa ye wasi Comores Magazine. Marahaba. Na wavo, rutsoregea wakati wangina, ruvoshela marahaba, wakati unu. Na harumwa ivo uifanyao, yo Mwezi Mungu rabuzila tsuhulivao. Mana, mani makomori huka pvahanu watsuliwa balbala. Bepvwa kemro maswanye sa zi gamba Komori yatru kayapu, shanda shitsoko shontsi. Ya halendrao, Maore, hima subu kula mdru naye amali yahe. Yo Mwezi Mungu atsohulipvao. Marahaba. Mana Wakomori wo wapvendza usalama na amani wafanye za mali zao. Marahaba, marahaba, bwana technicien wa Comores Telecom, wa Comores Onicor. Apvo risitsengelea, marahaba, riwone namna ikao ndo mudji wa Sima wahima. Wangalizi watukufu, mwende na uvulishia i réaction ya bwana Rastami Mwidini. Na apvo risitsengelea, hau tsengelea kabisa shindoni. Sitsengelea panga ya Sima. Tsaha riwone inamna. Namna bona kabisa na kapvatsi ne katsu salama, na wanadamu wahimi, wahimi kabisa kabisa. Na zitrongo zao, wendza maduka wabuwa, wendza hazi wasizifanya, nde namna wazifanyao. Basi murudi namna wandra rai harumwa i bazari ya Sima, kama kana sendara udunga shababi, mmoja na mashababi wa Sima, ikao wopvendza mudji wa Sima. Watrendeleo, wakiliao mbeli barnamaji za wendesa mbeli mudji wa Sima. Leo rambilwa rihabili, wandru wahabili kudja wenyesa utukufu wao, ukamba yezi ya bwana Azali Assoumani, ke lazima nikadze kifu pvo djana uku, haushe wa leo le 26. Tsi yani pvo wandru wakahabili amba watsushuka mavareni, bali rambilwa amba Sima pvani, ndrongoo zo zihimiwa djau. Wandru nda wahimi hauwanyesa utukufu wao, haukamba kawanda mahazini, haukamba kawafanya ndrongoo zi kawaida wakozifanya. Opvo ratsopvendza haushashi uranyese namna ndo kaudo wayeshi i suku ya leo kwezi. Bon. Salamu alaikum kwezi watukufu mnonao. Mutsonikiao, zidarazi djao. Yalo mundjuwao, wami nde Mohamed Ankil. Wami unde mdjini hatru Sima. Na wami morde hale mwambira zo pvamba mupvendzo mudju nkiasi utosha. Nisifikira amba wakati nalala nahima tsipasa rabuzi ligari, tsizingidza no mudju wo mdzima rabuzi. 5 heures du matin, tsizingidza no mudju rabuzi. Hahungalia amba mudju usho wa djedje, uhimi djedje. Mana mi mndru wa actualité wa djau. Tsipara amba mudju watru uhimi fetre, wa fetre. Una na uzuri, rana hale ukao. Mana leo mudju wa Sima uhundzwa, wadzao mzuri, wa calme, kapvatsi problème, wala nisifikira amba zindrongoo zirongolwao, amba za mdjini hunu, zo ndrambo, mana Tsiselewa amba mdjini hunu kapvasi mndru akentsi arongoa amba atsofanya ndrongo. Tsaparo ke ndrongo yo mdjini hunu wamba. Olewa? Neka mpara ndrongo yahe ya netu umoni. Be tsaparo ke mpara ndrongo amba pvale atsotriya bwe, au atsofanya djawa, atsobadiliya pvanu, tsaparo ke mpara ndrongo yahe. Mdjini. Be kwadjuwa mndru ilo amba anyesa utukifu wahe. Kwaona mndru amba waye atukiwa ne ndrongo ini amba usimdjuwa. Amba umaiza amba atukiwa be kasina za ufanya. Ndrongo nuhambiyo mwananya journaliste, mdjini hunu, tageli pvamwe kasina besoin ni ndrongo yo, au kasina haja nayo, be kapvasi mndru atsorongoa. Mana ntsifikira amba wasi nde wenyewe ndrongo ini. Yaani yezini ni yatru, mdjini hunu. Marahaba, bwana Hakim. Ezi ya Azali ni yatru mdjini hunu. Basi, nyasa ntindo watsopva shababi ikao apvihwa, anda djelehe harumwa maba urdeani. Ndrongo ntsana mbeyo, mwananya journaliste, kapvasi nyingi za hurongoa be ntsu amba, wananyangu, hirimu yangu, walio udju, watiti. Sipvendza nimwambie namba, mndru na bauhe, mndru atsomuhira, mwambie amba, fanya ndrongo kadha. Be ta mndru atsohira, wa, amba fanya ndrongo rejo. Ila be tso tsuche mwa problème, itse na ndru dans la merde. Mndru asitona fanya ndrongo yalo, mana ta mndru atsohira, baswame ndrongo yo, ne umnafiki wa djau. Mana hali atsohira mndru afanye ndrongo yo, nde hali lamba ahirwa ne sirikali amba kodjo renge poste kadha tsono erenge. Pvo mndru mnafiki wa djau. Pvo mndru asikubali, mndru adja mkoromba mwamba alishe za mali zahe, alishe ndrongo zahe, na lawa na tebe pare na wanafanya erreur, anadjite mwa problème. Pvo watukufu, ile conseil nzo nde wandzani wangu, wananyangu, wanienshiwo, amba leo, tsi nde suku, natsopvendza tsikia amba pvale, pvamfanya shwa pare nafanya erreur, awafanya ndrongo kadha. Mna bawe ndrongo yo. Narilishe tu, rangalie ingoma halendrao. Apvo, morde namna waramema utia duara umudjwa sima hautsa udjua salama ulio. Apvo, nsenda wadja unienshi, inamna ihawa ilio. Problème, ndrongo za ndjema, mudju himi fête, wantru wa fête. Kapvasi mpia raha, olewa. Risimia Mwezi Mungu, rike fête, ta ukungie ushe. Ha salama salimina, alhamdulillah rabbil alamina. Pvapvo, wassalamu alaikum. Marahaba, bwana Ankil, mwe namna wakati ka udo waripvao, rashinda na yenshi ndrongo zinu. Apvo, watukufu wadunga we Comores Magazine. Sasi risela na hutsegelea mwandoni mwa mudji wa Sima. Bwana Président, salamu alaikum. Pvani ini tsa direct pvani Comores Magazine kwezi. Wantru ika wama wako fikiri amba leo le 26 watsohima wanyese utukufu wao. Namna ntrendo wa enshi hawa kwezi mdjini Sima kwezi. En bref. Yaani hawa uyenshi zeze. Iyo ndo nzuri mana tao. Ewa. Wa usalama, wantru ikao ndo wakuhabili kwa uyenshi ntrongo urdezo au kwa ziyenshi kwezi. Marahaba, bwana waziri, bwana président wa i ligue ya Ndzuwani kwezi, kama uraneshe ihawa waye shindziani vavo tawaswili sima yo, kama mu ruvoshila marahaba, na vavo risibia ndzia kwezi. Naam. Nari watukufu wa Comores Magazine. Mwone namna mweshiwo raha karashinda rapara mtru ikao amba waye ayenshi trongo ndziro, au trongo ya hutaabisha mnyawe, au ya hanyesa utukifu wa trongo tsoko yontsi. Bali wantru wahimi kama kana. Vani ra la mairie ya mdjini Sima. Mwone namna mwonao wanadamu. Apvo nde rendao na ukamati mpango wa hanyesa hawa idiyo Sima kwezi, nisifikira ma mwiyeshi uride namna ikao wantru wa Sima waliyo, wahenda hazini, hande hazini, wahu ufanya mwe maadili yahe, hande mwe maadili yahe. Apvo marahaba wantru ikao nde mwakudunga au mdjodunga au i barnamaji ya hanyese hawa iliyo mdjini Sima. Na apvo mkapva moja na Mwanya Lopez, rangu hunu Sima. Apvo rito kapvapvo na pvapvo.